Check, hello. Hello, hello. Hello, check, hello. Hello, hello. Zingpha, zingpha ia guai. Topa Jesu thawhkikna nitangpate sungah tu zingsang in ah Late lai-atpa na lumin ka ihmu a, Topa nong kem ahih man ka thokik hi a cih mah bangin ah tu zingsang in ah zingsang khuavakpate hong musak i Topa tung khatvei tua hoih Topa tungah i vekpi in ah lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Tu zingsang 11 tan khawng thungetna i vekpi in la khawm ni in ah i omna mun ciatciat panin ah thungen khawm ding hi hang. Tu zingsang in ah cidam ludam takin ah vak thei kei ta leng inn sungah cidam takin huih siangtho teng diksakin khuavak teng musak. An li manpha hong vakin hong pia in ah hong pua hong zun, i pawlpi hong pua in hong zun in ah hong vak ngiat Topa tungah lungdamna i vekpi in ah kokhopna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tu zingsang in ah na nitangphate nong musak a, sihna panin ah na thawhkikna nitangphate kote adingin a thakin hong musak Topa, tu zingsang na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na min siangtho pahtawi in om ta hen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Pa Pasian aw, tuni zingsang in ah, aw, zan ka ihmut sungin Topa nangmah nong cing nong kem a, zingsang na bawlsa khuavak thakte sung ka mitte uh cimtakin hong haksak in ah, ka bilte uh khuangzasakin, ka khete uh lampaisak lai in, ka khutte hong viksak lai in ah, tu zingsang Topa Pasian, lockdown te om mah taleh na biakbuk siangtho, na pulpit siangtho tung panin ah live ka khah theih nadingun Pa Pasian, media te a kipanin, aw, sia siamahte a kipan, worship makaite hi taleh, tuni na kammal pulak dingte tun na biakinn siangtho hong kha na hih manin Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Tuni na Topa pawlpi mite zong kom omna mun uah thupha nong pia Pa Pasian, NGO te tungtawn ahi zong Pa Pasian, ka nek ding ka dawn ding uh Topa, innkuan khamtakin hong vakin hong cing hong kem Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Na mite thungetna hong dawng den Topa, aw, lusu lo na tate hong cing hong kem in, na hoihna tawh nisim hong tuam den, na hehpihna kicing tawh na tate hong tuam den. Zing nisuak ma thaksuak tawntung na itna na hehpihnate kote ading kicing lai ahih manin, aw, Pa Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. A kicing na hehpihna sung na tate nong lungdamsak a, a kicing nangmah itna sung na tate nong nuam nong sasak a, ka omna mun ciat uah Topa Pasian, nangmah pawlpihna ompihnate nong ngahsak a, nangmah nong kipulak a, na kammal tungtawnin na tate nong hopihna nong zaksak man Topa, na tungah lungdamin lungdamna kong ko hi. Tu zingsang ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Tu zingsang Jesu min tawh mimal khat kimte thupha ka kipia uh hi. Pa Pasian, a munmun a om Topa pawlpi mite in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Nopna, daihna, suahtakna thupha ngah ta hen. Nangmah nong thawhkikna nitangphate sungah na thawhkik vanglian in innkuan mimal khat kim Jesu min tawh tuam ngiat ta hen. Lungzinna, mangbatna, mangsiatna, lungkhamna khempeuh Jesu min tawh maimang henla, aw, nangmah kiang pan hong pai nopna, suahtakna, khamuanna, tawldamna, aw, upzawh ngiatna, daih hithiat zawhna Jesu min tawh mimal khat kimte in ngah ta hen. Shalom nopna Pasian na hi. Tuni zingsang na tate laizangah, aw, ka omna mun uah Topa na nopna, na daihna, na tate tawh na man hong tungsak ta in. Jesu min suang lungdam kong thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Sanggam u le naute, Malaysia leitangah a diakin eite Malaysia om i hih manin ah tulaitak Malaysia leitangah dingin thu ngen in ah, tulaitakin ah zato ah nasem doctor te, nurse te a kipanin ah, cleaner te dong ahi zongin ah, lampi ah lamcing in ah, mite hong cing in ah, palik galkapte ahi zongin ah, volunteer tuamtuamte a dingin ah thu ngetsak in ah, a diakin ah zato ah COVID-19 hangin dam lo zawngkhal khempeuhte hih lai mun pan ah thu ngetsakna nei ding hi hang. I omna mun ciat panin ah amaute sungah Jesu nopna na tungin a liamma hangin damnate a ngah nadingun mi tampi tak in teci pangpang ta ahih manin ah tuni-in na thungetna, ka thungetna hangin ah dam lo zawngkhalte in teci pang ngiat ding uh hi. A diakin ah Zogam a om i sanggamte a ding ahi zongin ah, natna neite a i zakte ahi zongin ah, Kawlgam a natna neite ahi zongin ah, leitung mun tuamtuam a om natna neite a ding ahi zongin ah, doctor siavuante a ding ahi zongin ah, i vekpi in ah i omna mun ciat pan ah lungsim kikhat in ah i Topa samkhawm ding hi hang. I Pasian samkhawm ni. Topa Pasian, tu zingsangin COVID-19 hangin ah Topa ka omna mun uah Pa Pasian, aw, pawlkhatte zato ah dam lo zawngkhal in om in, pawlkhatte na doctor te, nurse te ahi zongin ah kemin cingin khoi in ah, Pa Pasian, Pasian, tampi tak lunghimawh in ah, Topa Pasian, lunghimawh in patau dipkuan ka om laitak un, tuni nangmah vangliatna na tate laizah nangmah hong kipulak ta in. A diakin ah Topa, damlo zawngkal a omte COVID-19 hangin ah, zato mun tuamtuam a damlo zawngkalte adingin Jesu nangmah liamma hangin ah damna ka pulaksak ngiat uh hi. Amaute sungtawng a Kha Siangtho nangmah na luah inla, na kammal sungah damna omnate, ka kammal kong puak dia tua kammal ten damna hong piangsak ning ci-in na kammal sungah ka muh mah bangun, tu zingsang damlo zawngkalte in Jesu nangmah aw za ta uh hen. Nangmah hopihna aw Topa, a lupmun tung uh ah, a damlohna, lupna tungte uh nangmah hopihna hong zasak ta in. A liamma hangin damna ka ngah nawkna Jesu na min tawh damna ka pulaksak ngiat uh hi. Lungnopna ka pulaksak uh hi. Suahtakna ka pulaksak uh hi. Pa Pasian, dammawh zawngkhal a khoi a kemte, a diakin ah Topa Pasian, doctor-te, nurse-te mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Gimin tawmin Pa Pasian, a chengpute sem in, Pa Pasian, innkuan nu zi le tate en man lo liangin a zato ah midangte adingin na sem na tate tawh na hehpihna na tungsak ta in. Pa Pasian, a innkuanpihte, a tua tate uh, a pasal a zite Topa na kepbitna hong ngahsak ta in. Bek tham lo lampi ah Topa, galkapte, palikte ahi zongin ah, hih COVID-19 do nadingin ah amaute na neihsa sum le paite uh, a hunte uh zangin ah Topa omna uh hangin, a innkuan bangkua uh nangmah kepbitna na ngahsak ngiat ta in. Tu laitakin Kawlgam leitang mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, hih lai mun pan ka tenna gam uh Zogam mahmah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian aw, tu laitak damlo zawngkhal a om Tedim zato a omte mahmah zong Jesu min tawh hih lai mun pan thupha ka pia uh hi. Nangmah ompihna lamdang Topa Pasian, tu zingsang na thawhkikna vanglian, na tawh na tate hong tuamsak ngiat ta in. Damlo zawngkhal lungleng khuangai in, lungkia sintawl mite tawh Topa, sihna zo in, hankhuk suangpi na dal zo lo, Topa Pasian, na thawhkik vanglian tawh na tate hong tuamsak ngiat ta in. A liamma hang damna ka ngah nawkna Jesu na min tawh Zomite sungah hih natna hang a damlote in Jesu min tawh damna thupha ngah ngiat ta hen. Topa Pasian, teci panna hong zasak ngiat ta in. Ka mi ka sate Topa, Khamtung khuate ahi zongin Topa, Tedimte, Tonzang, Tikhate a kipan khuata tuamtuamte ah, Zangkong khuapite ahi zongin Topa, Mandalay khuapi, Kawlpi khuapite, Pa Pasian, doctor-te, siavuante thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, nangmah kepbitna hong ngahsak ta in. Hih damlo zawngkalna hangin Topa, leitung mun tuamtuam kumpi thuneite nangmah kiang tunna hi henla, mihau miliante nangmah lo tua bangmah piang lo ahihna mimal khat kimten ka telna hong suaksak ta in. A lamdang khanlawhna Topa, leitung bup ah hong tungsak ngiat ta in. Khanlawhna huihpi khatvei hong nungsak kik ta in. Hih damlo zawngkalna hangin Topa Pasian, hih damlo zawngkalna mimal kim khempeuh hong lawngkha in ah, lungpatau in dipkuan koihna mah bangin, Pa Pasian, a vanglian zaw na Kha Siangtho in ah leitung buppi lokgawp in ah, a lamdang revival Topa Pasian, ka muh ngeina uh kha khanlawhna Topa a mu dingin Topa Pasian, na tate na man thupha hong pia ngiat ta in. Tua khanlawhna sungah kote mahmah zong, na pawlpi ZCA mahmah zong Topa hong zang ta in. Halleluiah, tuni na tate nangmah kong sam uh hi. Nangmah kong bia uh hi. Tuni in ah a nungta Pasian, nangmah kong sam uh hi. Leitung mun tuamtuam, minam tuamtuamte a nawngkaisak COVID natna, Jesu min tawh thu kong pia uh hi. Hih lai mun panin ah, mite khoih kha nawn loin, sukha nawn lo dingin, mite tungah na kizel nawn lo dingin Jesu min tawh hih lai mun panin ah, thu kong pia uh hi. Topa Pasian, tuni na tate, Israel-te, na mi Israel-te Egypt gamah na kepbit mah bangin Topa Pasian, na tate na man hong kembit ta in. Pa Pasian, thu um lo mite lakah na tate nong ompihna hong kilangsak inla, mite na nungta Pasian nangmah hong phawkna hong telna dingin, mun tuamtuam ah thungen Topa Pasian, khukdin in Topa, hih COVID-19 hangin nangma maipha hong zong Topa, minamte, innkuan, mimal na man thupha hong pia ta in. Na minthanna, na vangliatna Topa khat teitei ka muhna hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, hih lai munah ZCA pawlpi na tate zong a cing lo penpen, a tak lo penpen Topa, tuni tan ciang nangma maipha zonnate Topa nong zopsak lai nuam mahmah ung Topa Pasian. Thungetna kihel mimal khat kimten Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Innkuan bangkua sungah daihna nopna thupha tung ta hen. Amaute tawh kizom kha khuapih tuipih u le naute tawh daihna nopna thupha om ta hen. Pa Pasian, tunin lungdam ung. Na tate na hehpihna nong ngahsak a, Pa Pasian aw, nangma kiangah, ka lungkhamna, ka patauhnate uh ko tun theih dingin nangmah kepbitna sungah Topa kote hong kiselsak a, lungnuam sinuam takin hong omsak Topa na hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian, nangmah nasem missionary-te, mun tuamtuamah Topa Pasian, pastor-te tungtawn tecite zong ka za uh hi. Pa Pasian, Belfast, Irish a pastor li tungtawn a ka zak uh teci panna han na tuah lungdamna kong ko hi. Amah thu a ngetsak tua missionary pa han Topa na tuah lungdamna kong ko hi. Teci tampi tak ka zak lai nading un Topa, lupmun tung panin damlohna zawngkhalna panin ah a nungta Pasian, nangmah lungsim khempeuh tawh hong zong na tate hong kibehlapsak ngiat lai ta in. Tuni in nangmah nasep theihna khat zong kiciangtan lo ahih manin Topa Pasian, leitung in ah hong et laitakin tuni in na mite tungah na nasepna lamdang a damsak Pasian na hihna, Jehovah Rapha Pasian na hihna, leitung mite muh in Topa hong kilangsak lai ta in. Halleluiah. Topa Pasian, na hehpihna kong ngen uh hi. Tu laitakin ah Topa, Thailand ah missionary innkuante zong innkuan bup in ah hinatna ngah cih ka za uh hi. Na nasem pate innkuan bangkua suah a tate thum le a zi, Pa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla damna thupha hong piaksak ta in. Nangmah hoihna kimuhna hong suaksak ta in. Lungdam ung Topa Pasian. Hihte hangin ah Pa Pasian, leitungah a phi ka muh loh, ka tel zawh loh thute nangawn ah zong nangman kote a ding a siatna hong gelsak ngei lo a, na minthanna, na vangliatna ka muh nading uh hong gelsak den Topa, na mite thuakna suah Topa, ka thuak zawh nadingun bangtan thuak lai ding, bangtan awh lai ding, bangtan lockdown om lai ding cih ka thei kei uh hi. Na tate suah Topa, kumpi thuneite thuman zawh nai zongin ah, khapilna, Pa Pasian, ko le ko ka kikep nadingte uh ah, kikep siamnate ahi zongin Topa, mimal khat kimte tuah nangman thupha hong pia ta in. Na minthanna, na vangliatna ka muh ni uh tak ciangin ah, Pa Pasian, tua sangin ah, hun beisate sangin ah a thuk zaw zai zaw le Topa, nangmah pahtawina phatnate sungah, nangma sungah kinawhnopna, nangma nasep khopnate sungah, fellowship-nate sungah, worship neih khopnate sungah Topa, a lim zaw lai Topa, a thuk zaw lai, a nuam zaw lai hun manphate hong koihsak lai na hih man Topa, na tuah lungdamna kong ko hi. Zan hun a bei hun hong om ding a, lametna thak hong om bei, nitangpha hong suah hun om ding ahih manin Topa, tuni in na min tawh ka pulak uh hi. Tua nitang thak Topa, na ta mimal khat kimte hong musak ngiat ta in. A diakin ah Topa Pasian, pawlpi mite kom omna mun uh ah, Topa Pasian, pandan panan a omte a kipan Shamalin a omte, Cherasri a omte Topa, Topa Pasian, pandan India a om pawlpi mite, Chahaya a om pawlpi mite a kipan pandan Jai a om pawlpi mite hi ta leh, Phudu a om pawlpi mite hi ta leh, Topa Pasian, Setapak a omte, Damansara a omte a kipanin Hangto a omte, Kela a omte a kipanin Pa Pasian, kom omna veng sung uh ah Pa Pasian, nangma kepbitna Rasa Siang a omte a kipan, Damai Padan a omte hi ta leh Topa Pasian, Miarja apartment sung a omte a kipanin ah, Maluri a omte hi ta leh Topa Pasian, kom omna mun uh ah nangma kepbitna hong ngahsak ta in. Nisim ka nek ding, ka dawn ding, ka Topa silh ding, ten ding, zattawm ni sum le pai hong sik Jehovah Jireh Pasian, na min santo pahtawi om ta hen. Pa Pasian, tuni thawh, na thawhkikna, hih thawhkik vanglian in mimal khat kimte tuam hen la, kom omna mun uh ah Topa, nangma kiang pan hong pai nopna, daihna, suahtakna, nangma kiang pan hong pai Topa, mainawt zawhna, mainawt ngamna thupha hong pia ta in. Pa Pasian, ka telpih loh Topa, pawlpi mite sungah, ka minam ka mipihte sung uh ah, thu-um mite sungah, innkhansa lamet beina Topa, kha kunkun a om kha mite zong a om khak leh Topa, hih lai mun pan thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, na hehpihna amaute zong ding kicing ahih manin, na itna amaute ding zong kicing ahih manin, Topa, nangma lawnna, nangma ompihna lamdang na ngahsak ta in. Nangmah a innkhan sung uh na kipulak ta in. Lupna khan sung na kipulak ta in. Lupna tun na kipulak ta in. Pialkhan na kipulak ta in. Topa, na ompihna lamdang Topa Pasian, hih lockdown sung na kom omna mun ciat uh ah Topa, a lamdang in muhkhuan hong pia ta in. Innkuankuan in Topa, nangma maipha kong sonnate uh hong kipulak inla, na kammal ka simnate uh hong kipulak inla, Topa Pasian aw, fellowship a biakinn ah ka muh ngei nai lo uh, Topa, a thuk zaw a zai zaw nangma ompihnate, nangma nong kholhpihnate, mimal in Topa hong kizom nuam ngiat Pasian na hihna, hong hopihpih nuam Pasian na hihna, hong lawnglawng nuam Pasian na hihna, innkuan lutangah innkuan sungah thunei nuampa, innkuan sungah nopna daihna hong tungsak nuam Pasian na hihna, ka innkuan ciat uh ah Topa, ka nasepna mun ciat uh ah Topa, ka sungtumna ka pusuahna ciat uh ah, inn sungah ka kikhahbilhna ciat uh ah Topa, na hoihna mimal khat kimte hong musak ngiat ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ii tawntung ta hen. Jesu min suangin lungdam ko-in na hehpihna phatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. I Topa hoih ahih manin ah, a mite, ama tate thungetna pen hong dawng den Pasian ahi hi. Ute naute, i omna mun pan i thungetnate Topa in hong za hi. Midik thungetna in ah na lianpi sem zo hi. Vanglian in ah na lianpi sem zo hi ci-in ah James Lai Siangtho sung i muh mah bangin, tuni-in Jesu sisan manpha hangin nang le kei midik hi hang. Topa muhna mi manphate hi hang. Ama muhna ah, Pasian muhna a tate hi hang. Tuni-in tate in pate tawh thu a nget tak ciang, kitangsapna khat a koh tak ciangin ah leitung pate nangawn in ah believe in ah, amau lam nga in ah bang hiam na kitangsap ci-in ah pia nuam hi hang. Tuni-in Pasian muhna eite cinna takna khat zong nei kei ta lehang Jesu sisan manpha hangin ah a tate hi a, tuni-in i Pa in i awte tel a, i Pa in i kikonate hong mu a, i Pa in i thungetnate hong za ahih manin ah, tuni tan ciang i omna ciatciat ah amah hong kipulak in, i kha ding bek hi lo-in i taksa, an ding mahmah zong nek ding, tak ding, silh ding, ten dingte, Pasian kua hiam aw khat, thum mite zong thum lote a i pial zongin ah, a piakhia nuamte, hehpihna a neite tungah Topa in na hopih ahih manin ah, tuni-in ah nek ding tak ding kicing takin ah zong nei kim ciat ding kilamen hi hang. A zenzen in ah pawlpi sungah, i veng i pam ah nek ding tak ding a nei lo khatpeuh i om khak leh ki-im het lo ding hi hang. A gilkial tuan kuamah om lo ding hi hang. I neih zahzah nekhawm ding hi hang. Biakinn ah zong tampi tak om lai hi. Itna banzal gudawngte ah zong Topa in hong sikin ah, a mite hong sikin, a hun hunin hong tungtungin a dentak ciang upate in ah zong hawm ding pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah nek ding tak ding nei lo a na om khak leh kisuang peuhmah kei in. Kisuan nading khat zong om lo hi. Hih thu pen kuaman telkhol lo ahih manin ah, kuaman theikhol lo ihih manin ah, lamet lohpi in ah, nidanga nuam a sa mahmah, sumzat a kicing mahmahte zong cimawh kha ding, gilkial dangtakin om kha thei ding ihih manin ah, tuni-in i Pasian mahmah in zong, Jesu mahmah in zong, ama nung a zui mite, ama kiangah ni thum bang a na om khin mite, hih mite in kei hong zui in ni thum bang pha ta uh hi. Amaute gilkial ka ciahsak nuam kei hi. Lamkal ah khukkhang vei kha ding uh hi, cimawh kha ding uh hi ci hi. Tuni-in nang le kei a tate Topa in i kha bek hi lo-in ah, i taksa gil mahmah zong a kial ding hong phal ngiat lo ahih manin, tuni-in a pawlpi sangin ah Topa in, amah hong vakna mu ding hi hang. A gilkial tuan om het lo dingin ah, i veng i pam ah, inn tung inn nuaite, inn nung inn maite en in ah, gilkial dangtak om le siate upate tungah zasak in ah, i vekpi in ah i kitelsak, i kitheisak diamdiam ding. Inn tungate ahi zongin ah, piakkhiatnate a kicin kia le zong gilkial om lo ding hi hang. Antang ip nih a neite in ip khat kikhen thei hi. Antang hai 10 a neite in hai nga kikhen thei hi. Tua ahih manin ah hong gen un, kei mahmah zong phone set un. A om thei bangbangin ah vaihawm khawm ding hi hang cih pawl mite tungah, ahi zongin ah, i mipih i sapihte, cimawh dongtuakte i om khak a le tua lai munah i kipanpih theihna ahih manin ah a kihanthawn phapha hi hang. Topa in a ta mimal khat kim, tuni Jesu sihna panin ah hong thokik in, sihna zo in ah, hankhuk suangpite in dal zo lo in ah, vangliatna tawh hong thawhkik ni tangphate sungah hih thawhkik vanglian in ah nang le na innkuan a thakin ah hong tuam ta hen. Tuni Bible study ding, Korin masa a lian 15, a neu 35 pan 58 tan hi ding hi. Tuni i Bible study ding pen Korin masa, Korin masa a lian 15, Korin masa a lian 15, a neu 35 panin ah 58 hi ding hi. I hun hong bei hadat ahih manin ah, 11 le a lang tan ah man sawm ni ei. 11 le a lang khit tak ciangin ah worship, Siamah Zazam in ah hong makaih ding a, worship team te tawh. Tua khit tak ciangin ah, den tak ciangin ah thawhkik ni, thawhkik ni Pasian kammal pulakna hong nei ding pen Sia David ahi hi. In ah lai-ah om sate ahi zongin ah, om nai lote ahi zongin ah, Topa minthan nadingin ah nang bekin na en kei inla, na Facebook page pan na share lecin, na Facebook lawm tengin ah zong na mu kha ding ahih manin ah, Pasian kammal pen zaza ding, i zakzaksa hi mah taleh a kammal zaza lehang, a kammal i nuntakna dimdim lehang, tua kammal in ah i nuntakna suahtakna, nopna, daihna hong pia hi. Bang hiam cih leh i thu zak ahih kei leh i muhna a tam luat tak ciangin ah, tuate in ah hong linglawngsak in ah, hong patausak in hong dipkuatsak hi. A zong Pasian kiang pana i zak kammalte in ahih leh i nuntakna tha hong dim in ah, i nuntakna hong nosuaksak ahih manin ah, worship ahi zongin ah Pasian kammal pulaknate ah zong nangmah mah zong na kihel inla, na omna mun panin ah, na Facebook page panin ah na share inla, leitung mun tuamtuam a om i mipi sapihte, i pau a telte in ah noptuamna a ngah nading, noptuamna a ngah nadingin ah, Pasian minthan nadingin ah i live te hong in ah, i page te pan share ciat ni cih tua hong zasak nuam ing. Tuni in ah i Lai Siangtho hong tam sim pian ahih manin ah, nidang in ah a pat pan a tawp dong simsuk khawm zel hang a, tu in ah bel a lomlom in ah sim ding hi hang. Korin masa lian 15, a neu 35 pan 58 hi in ah, ei Zo Lai Siangtho sungah a thulu pen bang na pia hiam cih leh a thokik pumpi ci ngiat. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni a i pahtawi, i muak thawhkik pawi ci-in ah i muak ni mahmah zong, nang le kei a dingah i Gumpa i Topa gualzo in hong thawhkikna, hong thokik Pasian a neite ngiat i hih manin ah, tuni in ah i Bible study ding zong a thokik pumpi. Korin mite in ah Paul uh kiangah dotna na dong thei zel dan uh hi leh kilawm hi. 35na i sim tak ciangin ah, tang 35na, mi pawlkhatte in a sisa mite bangci thawhkik ding a, bang pumpi tawh thokik ding ahi hiam ci mawk uh hi. Paul uh kiangah dotna hun khat na paipai in ah, ahih kei leh hilhna man lo pawlkhat na tungtung ahih manin ah, tuni in ah hih pumpi thawhkikna i cih pen nang le kei mahmah zong khat veivei, kuamah theih loh kalin, kuamah telpih loh kalin, hih a siacip ding pumpi, ahih kei leh hun khat lai-ah zua dawndawn ci phial ngei, hun khat lai-ah hoih lo a gamtangtang, hih pumpi pen thokik takpi ding hiam cih bangin ah ngaihsutna kinei thei hi. Korin mite in zong amau i telna, amaute mipil mahmahte ahih manin a philosophy uh ah bang na kihel uh hiam cih leh, en bel kha nei mah hi hang, tua i kha pen tawntung a ding hi in ah, a zong hih taksa pumpi pen nin mawhna tawh kidim ahih manin ah hih pumpi bel a sicip ding, a thokik nawn lo ding hi, i kha bek hi ci-in ah hilhna pawlkhat zong na om hi leh kilawm hi. Hih lai munah Paul uh in ah, tuni a Jesu pen a kha bek thokik lo cih bang om lo a, a pumpi mahmah han sungah om nawn lo in ah, han sungah pen a luangtunna puante nusia in ah, suangpite kilikkhia in ah, han sungah a luang om nawn loin puante bek cian in ah, a pumpi mahmah tawh a thawhkikna. Tuni in ah eite i up pa amah bang tektekin eite zong thokik ding i hihna Paul uh in ah Korin khua mite kiangah a na explain a bawlna maw taw, a na pisinna, ahih kei leh tha a na piakna hi. Tuni mahmah zong eite zong a diakin tu laitak coronavirus natna hangin ah zato a mi tampi takin cik ciang ka si ding hiam ci-in ah, hih a taksa a pumpi coronavirus i nek tum ahih kei leh natsak, simmawh ahih kei leh bawlsiatna thuak in ah lau mahmah in mi tampi tak om ding hi. Ahih leh hih natna lungno i nek tum theih, ahih kei leh thau khatpeuh i, tem khatpeuh i dawtlup theih maw taw, tu laitak bang kithahna, ahi zongin ah tem tawh kidawtlupna cih khawng a tuamtuam om kawikawi in ah, i pumpi bel na khat peuhpeuh hanga si thei, thautang hanga si thei, natna hanga si thei. Tua khit tak ciangin ah tui sung khawng mangthang sisuk mang thei, mei in hong kangtum thei cih bangin ah om ning hi. Ahi zongin ah tuni-in ah mihing i cih pen bang hiam cih pen ei thu-um mite in ah Topa in ah nuntakna hu hong mopte i hih manin ah, a taktak in ah hih a kimu thei pumpi taktak pen ei taktak hi lo a, pumpi sungah a om kha, tawntunga kimang ding tua kha pen ei hi hang. Ahi zong tua pen mi tampi tak kisang zo napi-in pumpi mahmah tawh thawhkikna cih pen Korin mite zong sang hak na sa ahih manin ah, hih lai munah Paul in ah eite zong Jesu thawhkik bang tektekin i kha bek hi lo, i pumpi mahmah thokik ding a, vanglian pumpi nei ding hi hang cih a na explain na hi. Hih lai munah Paul in ah bang tawh explain na bawl hiam cih leh, a manlang in ah a hi zelzel in ah kikumsuk khawm ding hi hang. Verse 36na panin ah 41na kikal sungah sawltak Paul in ah gentehna thum na zang in ah, nambat khatna ah khaici, nambat khatna khaici le a kung, khaici le a kung tawh Gentehna na nei hi. Tang 36na le 38na maw, hong sim ning ei. Tua bang ngaihsut haihuai mahmah hi ci. Thokik mawk ding hiam ci-a ngaihsunte pen Paul bang ci hiam cih leh, tua bang ngaihsutna haihuai mahmah hi. Khaici na tuh ciangin a muat a muat lopi in hong po thei lo hi. Mangbuh ci ahi a, khaici dang khat peuhpeuh ahi zongin na tuh ciangin hong po in a khan khit ciangin a kung omzia ding teng tawh a tuh na hi kei uh a, a khaici bek a tuh na hi uh hi. Ahi zongin Pasian in ama hoihsak bangin a kung ding na pia a, khaici nam tuamtuamte ading kung nam tuamtuam a guan hi ci. Hih lai munah khaici le a kung tawh Paul in misite zong a pumpi tektek tawh thokik ding hi cihna pen aman gentehna tawh a tel theih nading, i tel theih nadingin a hong gen hi. Nambat khatna, khaici pen hong po theih nadingin a muat phot kul. Mihing i nuntakna zong nuntakna taktak tawntung a kimang ding pumpi neih theih nadingin ah hih Adam pana i ngah pumpi pen a muatcip, khaici mah bang a muatcip loh phamawh hi cih hong lakkhia hi. Nambat nihna ah khaici nam tawh kizui-in a kung hong piang ahihna hong gen leuleu hi. I Lai Siangtho simna sungah mangbuh ci ahi a, khaici dang khat peuh ahi zongin na tuh ciangin hong po in a khan khit ciangin a kung omzia ding teng tawh a tuh na hi kei uh hi. Ahi zong Pasian ama hong hoihsak bangin a kung ding na pia a, khaici nam tuamtuamte ading kung nam tuamtuam a guan hi ci. Ankam tangin ah ankam kung mah hong posak in ah, tua khit tak ciangin ah mangbuh kung in ah mangbuh mah hong posak in, si in ah si kung mah hong posak in, tang ci cing le hang tang mah hong po hi. Hih lai munah a tomtakin bang gen nuam hiam cih leh, tawntung nuntakna a nei ding pumpi pen pianthakna, mataw, a piangthak, piangthakna khaici i tuh kei a leh tawntunga vangliatna tawh a kidim pumpi nam hong po lo ding a, tawntunga ding a kimang gawtmuna pai ding vangliatna ahi lo, vangliatna a ngah kha lo ding ahi zong tawntung a kimang ding kung nam pen hong po ding ahihna tuni-in ah khaici nam tuamtuamte in amau kung nam ciat hong pokhia ahihna tawh Paul in hong genteh hi. Hih lai munah bang phawk ding hiam cih leh, tuni-in ah nang le kei leitungah khaici bangin ah i kituhna mun hi-in ah, i sih khit tak ciang, i pumpi hong muat khit tak ciangin ah ei tuh dan ciat tek a po kik ding hi a, tua lai munah nang tawntung a ding kimang Pasian tawh nuam a sakhawm ding khaici nam na nei hiam? Ahih kei leh Satan tawh hell khuk sungah a tawntung a ding mah gawtmunah a thuakkhawm ding khaici nam na nei hiam cih pen nakpi takin thupi ding hi. Tua khit tak ciangin a lina ah bang tawh na genteh leuleu hiam cih leh, a kung a thupit zawk mah bangin lei pumpi sangin a thokik pumpi thupi zaw ding hi ci-in ah na genteh hi. Khaici sangin ah a kung hong pokhia a thupit zawk mah bangin hih leitung pumpi bel a sicip ding hi lel a, ahi zongin ah hong thokik ding glory body i cih pen, mate, vangliatna tawh a kidim ding pumpi pen a thupit zawkna tawh Paul in ah thawhkikna pen pumpi mahmah tawh thokik ding hihna Korin mite tawh explain na bawl hi. Tua khit tak ciangin ah Paul in ah a nihna ah, dena gentehna thum i cih lakah khat ah khaici le a kung tawh hi-in ah, tu-in ah a nihna bang tawh gentehna na nei leuleu hiam cih leh, hih satak le ganhing, sa nam le ci le sa le ganhing tawh gentehna na nei hi. Verse 39 hong sim ning. Tua mah bangin sa a nei nuntakna nam khempeuh zong a sa kibang kim lo hi. Mihing sa, ganhing sa, vasa sa, ngasa sa cih bangin ah a nam tuamtuam om hi ci. Hih lai munah bang gen nuam hiam cih leh, sa nam tuamtuamte zong ei mihing sa le ganhing sa kibang lo, vasa sa le ngasa sa kibang lo, ngasa le ganhing, lei-a vak ganhingte sa kibang lo. Tua tawh Paul in ah thu um mite zong, mihingte mahmah zong i pumpi mahmah tawh i thawh tak ciangin ah eima a ciat a kibang lo pumpi i neih ciat nading hong genna, hong hilhna ahi hi. Bang hiam cih leh vantung ahih kei leh hell khuk ah i pai tak ciangin ah, a um lo mite hell khuk ah, a umte vantungah. Tua Tua lai munah kua hiam cih kitel lai ding ahih manin ah, a thokik ding pumpi zong pen sanamte a kibat loh mah bangin ah kibat loh nading a na hilhna ahi hi. Nihna, Pasian in sanamte zong amau ciatin na bawl hi ci. A thumna, a thokik pumpi zong eima a ciat a hoih pen dingin a bawl ahihna Topan a kammal tungtawn hong lak hi. Paul in ah na gen hi. Dena i cih mah bangin ah ei a ciat tawntunga dinga kimang dingin ah a thokik ding pumpi pen kibang sinsen ding cih dan na hih tuak khol lo hi. Ei a ciat mah, ei pumpi mah hong hi dinga, Sia Lian Bawi pen koi pen hiam cih kitel lai ding, kithei lai dinga, Enkhai pen koi pen hiam cih kitel lai dinga, kithei lai ding dan hileh kilawm hi. Ahi zongin ah minthang pumpi ciat pen ei a ciat dinga Topan hong piak ding, mut pumpi a nei ciat ding i hihna Paul bu in ah bang tawh na gente hiam cih leh, ci le sa le ganhing namte in ah amau nam ciat sa a neih mah bangin ah tua tawh na gente hi. Tua khit tak ciangin ah a thumna bang tawh na gente hiam cih leh, vantunga a omte tawh na gente. Vantunga a omte cih nopna in ah 40na le 41na hong sim leng. Vantung pumpi om a, leitung pumpi zong om hi. Vantung pumpi a hoihna a tuam khat hi a, leitung pumpi a hoihna zong a tuam khat mah ahi hi. Ni a hoihna a tuam khat hi a, kha a hoihna a tuam khat ahi hi. Aksite a hoihna a tuam khat mah ahi hi. Aksite nangawn a hoihna a tuamtuamin om lai hi ci. Tua hi tak ciangah a thokik ding pumpi pen a hoihna a tuam tekah om ding ahihna Paul in ah vantunga a om Topa in a koih, mate, i Pasian bangzahta vanglian hiam cih leh, tu laitak scientist ten aksi phazah nangawn sim thei nai lo hi. A zong ei Pasian pen vantung leipi a bawlpa ahih man aksite a man a koih to ziau in ah, aksite nangawn amau min ciat a lo i Pasian hi. Tua aksite nangawn pen a hoih dan uh kibang lo ci ta zen lai hi. Tua ahih manin ah ni le kha le aksite in hoihna a tuam takin nei. Aksite nangawn a hoihna a tuam takin om. Tua mah bangin i thawhkik ciang i pumpi pen ei a ciat mah in vangliatna nei a, a tuam ciat Topa kiang pana hong pai, Topa kiang pana hong pai, Topa hong piak pumpi, a vanglian pumpi a kibang lo nei kim ciat ding hi lehang kilawm hi. Thawhkikna pumpi, a thokik pumpi thu Korin mite kiangah Paul in ah explain ahih kei leh a tel zawk ding a gen behna sungah vantunga om ni kha aksite zong amau hoihna a tuam ciat ahihna tawh kizui in, a thokik ding mihingte pumpite zong a hoihna a tuam ciat ahih nading Paul in ah a na genna, Pasian kammal sung mu hi hang. Tua ahih man nang le kei pen leitungah kilamdanna tam mahmah hi. Pawlkhatte hau in, pawlkhatte hau lo, pawlkhatte hoih, pawlkhatte hoih lo. Melsia melhoih ahi zongin ah, a piancil a kipan a kim lo pah, khut le ban kim lo ahi zongin ah mi tampi tak kiom mawk hi leitungah, a hangin zong tel lo hi hang. Ahi zongin ah vantung gamah pen i vekpi a hoih kim ding. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi a mittaw khelbai a kim lo cihte, a val cihte om lo ding a, aksite a vekpi a hoih kim ciat a, a hoihna a kibat loh mah bangin ah, vantung i tun tak ciang i vekpi a hoih cih ta hoih ding hang a, vangliatna tawh kidim ding hang a, ahi zong i hoih dan kibang lo ding cih pen Paul in ah a na genna ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Paul in ah hih gentehna nam thum tawh a genteh khit tak ciangin ah, khaici le a kung tawh genteh, tua khit tak ciangin ah hih satak le ganhing namte tawh na genteh, tua khit tak ciangin ah vantunga omte tawh a genteh khit tak ciangin ah, Paul in ah hih thawhkik nading thu pen bang tawh na tehkak leuleu hiam cih leh, aman ah nam nga na gen hi. Paul in ah hih thawhkik nading thu tawh kisai pen, pumpi thawhkikna tawh kisai thu pen, nam nga tawh na tehkak hi. A lian 42, a neu 49na mu thei hi hang. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin melsia a, a kithawhkiksak ciangin ah thahatin melhoih hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, tulaitak mahmah in zong mi tampi takin ah tulaitak corona natna hangin hong sihsan khin uh hi. Thu-um mi tampi tak zong si khin a, siavuan siamahte zong tampi tak si khin a, thuneite, galkapte nangawn a kipan siampite, pastorte a si zong honkhat om khin leh kilawm hi. Ahi zongin ah hih sihna om khit tak ciangin ah thawhkikna thu na om a, tua lai munah i Lai Siangtho simna mah bangin ah misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen muat thei hi. A thokik pen muat thei lo hi ci Topa min thang ngah ta hen. A kiphum laitakin hat lo a melsia a ci. A kithawhkiksak ciangin ah thahat in melhoih hi ci Topa min thanna khempeuh tang ta hen. Hih lai munah nambat khatna a muat thei le a muat thei lo tawh Topa in hong na gentehsak in ah, nambat nihna a melsia le melhoih tawh hong gentehsak in ah, nambat thumna leitung pumpi le kha pumpi tawh tang 44na ah, nambat ngana Adam le Jesu, 45na Adam le Jesu tawh a tehna hong simsuak ning 42na pan. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhkiksak ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om mah bangin ah kha pumpi zong a om ding ahi hi. 45na hong sim ning. Tua ahih manin Lai Siangtho in a masa Adam pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi, na ci hi. Ahi zongin a nunung Adam pen nuntakna a pia thei kha hi ci Topa min thanna ngah ta hen. A masa Adam pen bang ci ei ta, nuntakna a nei mihing hong suak a, a nunung Adam pen nuntakna a pia ci Topa min thanna ngah ta hen. Adam nih om in ah a masa Adam le a nunung Adam pen bangzah ta kikha hiam cih leh, a masa Adam pen nuntakna a nei mihing hi in ah, a nihna Adam pen nuntakna a pia Adam ahi Topa min thanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah a masa Adam lim lai in ah i pumpi amah mah bangin si in ah a muatcip mah bangin, eite a nunung Adam i cih pen tuni a, tu zingsang a sihna zo in a hong thokik Jesu pen nuntakna a piapa ci ngiat hi Topa min thanna ngah ta hen. I uppa pen kua hiam cih leh nuntakna hong pia ngiatpa, ama thawhkik bang tektek a thokik ding a hong kamciampa, ama nuntak tawntung mah bang nungta kik ngiat ding a hong kamciampa, tawntung nuntakna, minthanna, vangliatna tawh a kidim mah bangin, amah bang lian in ah eite zong a thokik pumpi pen vanglian in a tawntung in ah amah tawh mangkhawm ding a hong kamciam Pasian a biate i hi hi. Sanggam u le naute, i pumpi bel natna khat teitei hong susia kha mah ding hi. Tulaitak a site zong natna mah i suksiat hi. Nang le kei zong tua a natna tawh i kipelh phial le zong, i sih tak ciangin a natna khat mah in ah i pumpi susia lel ding hi. Bang hiam cih leh ei Zomite sung mahmah zong Pasian sathau nilh, Pasian hong zatsak Evente, pastorte, i mi masate zong amaute muh theih a om nawn lo hi. A pumpi uh pen natna ne tum khin a, si khin uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah amah a pumpi mahmah tawh thokik a, vanglian pumpi tawh tawntung a man mah bangin eite zong tua kamciam hong pia bek ahi hi. Sanggam u le naute, tuni-in leitungah bel mawhna hangin a sihna hong piang ci ahih manin ah, mawhna thaman sihna ci ahih manin ah, sihna bel a kipelh thei kuamah om lo ding hi hang. Ahi zongin Topa hong hehpihna in nuntak tawntungna a Tapa hangin hong pia pan zong sihna ciang bek tawh mansak hi lo a, sihna panin ah pumpi mahmah tawh thawhkikna om lai-in ah tawntung nuntakna hong piaksakte hi hi. A taktak i Khristian upna pen leitung ciang ding bek hi leh, Paul in na gen hi. A taktakin i Khristian upna pen leitung ciang bek a ding a um hi zenzen lehang, leitung mi khempeuh sangin a hehpih huai zawte i hi hi na ci mawk hi. I lametna taktak pen leitung hi lo a, i lametna taktak pen hih natna i suksiat theih, natna i bawlsiat theih, mei i kat tum theih, tui i tupcip theih, natna lungnote i nek mai theih, musa nete i nek theih hi ka pumpi pen leitungah bel maimang ding a, ahi zongin ah Jesu hong pai kik tak ciangin ah minthang pumpi tawh hong laihsak ding a, a muat thei pen a muat thei lo tawh hong laihsak ding a, a si thei pen a si thei lo tawh hong laihsak ding a, tua hun tak ciang bel corona natna in ah ne thei nawn lo ding, natna lungnote tawh kisai kha nawn lo ding, sihna a kici limlim tawh kisai kha nawn lo, natna a kici limlim tawh a kisai kha nawn lo, tawntung a kimang ding pumpi, Jesu tuni a thokik a, vantung a kahto a Pa taklamah a man mah bangin ama pumpi dan lian nang le kei tungah amah a um mite tawh Topa in hong kamciam, tua pumpi a nei ngiat dingte hi hi cih tuni-in ah i Lai Siangtho Bible study tungtawnin ah tha kong pia nuam hi, kong gen nuam hi. I lametna taktak pen leitungah natna tawh kipelh ding, cancer tawh kipelh ding, corona tawh kipelh ding, AIDS natna tawh kipelh dingin ah dam ding cih hi masa lo hi, ut mah hi hang. Tua natna tawh kipelh zongin ah Saudi dam pen le Late lai-at pan ah ka kum uh kum 70, kum 80 khawng ci lel hi. Tua ahih man kum 70, kum 80 vai i nuntak theih nadingin tu laitak a i damna in amahkhan hong pia zenzen lo hi. Tu laitak a natna tawh kipelhna in amahkhan hong pia tuan lo hi. Ahi zongin ah amahkhan hong pia pen hih ka pumpi maimang cip dinga, muat cip dinga, ahi zong a muat thei lo pumpi pen ka uppa in hong pia dinga, a si thei lo pumpi hong pia dinga, minthang pumpi ka nei tawntung ni cih pen thu-um mite in i up le i lamet penpen ahi hi. Topa in tua upna mimal khat kim suah hong guang ta hen. Inah i hun bei dektak ahih manin ah a tawpna conclusion lamah pai ni inah, 50na le 51na ah Jesu hong pai kik ciang thu-um mite thakhat thu in kikhel vat inah thokik ding cih pen Pasian kammal ah hong gen hi. Hong paisuk zalzal ning, zo dek ta hang ei. 50na pan hong sim ning ei. Sanggamte aw, note kiangah kong gen nop thu in, a gen nop thu taktak Paul in tu-in a khup ding hi ta hi. Thawhkikna a um lo mite tungah, a diakin Judah mite lakah Sadusi-te na um lo hi. Tua hangin ah Jesu luang pen selsim ni, a selsim ci-in ah bawltawm ni, tangthu bawltawm ni ci-a sum tawh thu a, tu dongin ah pawlkhatte in ah Jesu luang pen a nungzuite selsim hi cih zah dong a um, om lai ci zen hi. Bang hang hiam cih leh thawhkik um lo mawk ahih manin ah Pasian kammal lang panin ah Jesu in ah ka sih khit ni thum ni tak ciang ka thokik ding ci a gen pen a man lo lamin ah mite umsak nuam uh ahih manin ah sum thu in ah a nungzuite a luangsel hi ci-in ah a khem ding a sawm mi pawlkhat om hi. Ahi zong Paul in ah tua mah bangin ah tua thuhilhna man lo a um toto mite tungah thawhkikna thu a explain khit tak ciangin ah, tu-in kong gen nop taktak thu hong gen ning ci-in ah conclusion a gen hi. Sanggam u le naute, thu-um mite taktak in ah i up ding, i sungah tua upna a teng ding a nakpi takin thupi dingin ka lamen hi. Sanggamte aw, note kiangah kong gen nop thu in, Pasian ukna sungah hih leitung si le sa pumpi lut thei lo ding hi. A sia thei pumpi pen a sia thei lo pumpi suak thei lo ding hi ci. Hih pumpi maw, sanggam u le naute, Pasian mai-ah kizang thei lo. Tawntung a ding a zat nading khat zong om ngiat lo. Tua hi tak ciang a kisiat loh phamawh, a muatcip phot loh phamawh. Khaici tuh tak ciang hong po kik ding tak ciang muatcip in hong kitam in ah a no hong selkhiat mah bangin i pumpi bel maw, a muatcip loh phamawh hi. Ahi zongin ah tua laizang pan ah hong po ding tawntung nuntakna pen limci hi. 51na ah, kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un. Mi kim in thei lo ci hi. Tu dongin ah mi kim in thei lo a, a thei khempeuh zong um zo taktak lo lai hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu hong pai kik ding ahi hi. Kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding i hi kei a, thakhat thu in a kikhel vat ding i hi hi ci. Hih lai munah ka sih khit sese ciang Topa hong pai ding cih upna pen a man lo hi ta hi. Eite khempeuh a si kim ding hi kei ci ahih manin ah, tu laitak thu ka gengen laitak mahmah in zong i Topa Jesu Khazih pen a mi siangthote khawm dingah hong pai thei ahihna i phawk dingin ah tuni-in ah ka deih mahmah hi. Eite si kim lo ding. Pawlkhatte nungta lai mah in, lam paipai kawm mah, thungengen kawm mah in ah Jesu hong pai lian tak ciang bang ci ding hiam cih leh, thakhat thu in kikhel vat ding i hi hi ci. 52na ah, pengkul nunung hong gin ciangin mitphiat kikalin i kikhel pak ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong gin ciangin misite a si thei nawn lo dingin hong tho ding a, i vekpi in i kikhel ding hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. A dam laite zong Jesu hong pai tak ciang a nunung pengkul vanpi leipi thawn in ah hong kimu tak ciangin ah, a dam laite zong thakhat thu in ah hih a muat thei pumpi pen muat theih lohna hong silh ding a, a si thei pumpi pen si thei nawn lohna hong silh ding a, natna lungnote i nek tum theih pumpi pen natna lungnote tawh kisai kha nawn lo, sihna tawh kisai kha nawn lo pumpi Topa in thakhat thu ah hong pia vat ding ci. Topa minthanna ngah ta hen. Blessed hope i cih, thupha tawh kidim lametna i cih pen, ute naute, tua lametna hi hi. Tuni-in tua lametna pen leitung natna, satna, sihnate in hong susia zo lo ding a, tua lametna i nei thu-um mite i cih pen leitungah lametna koih lo ahih manin, leitungah a ut leh kisiacip hen aw. Leitungah a ut leh kizial mang henla, a ut leh ama ut dan kisiacip ve hen aw. Lai Siangtho a gensa hi mawk hi ven. Nang le kei lametna bang ahi a, tawntung nuntakna na a, tawntung nuntakna minthang pumpi neih ding a ngakte hi aw. Tuni-in tua tawh Topa na sungah leitung thute tungah gualzo ding nangmah thupha hong pia ta hen. Pengkul nunung hong kimu tak ciang a sisa tua it mahmah i sanggam u le naute, it mahmah Topa nang bang hang laksak baih si cia. Topa aw, bang hanga nang hong laksak cia. Dah in kap in khitui luang in ah i kah ngaungau, leisuah i phum i sanggam u le naute, tua ni tak ciang Jesu Gumpa Topa sangsam mite zong pengkul hong mut tak ciang thakhat thu in i nute i pate a piangthaksate, i naute i sanggamte hong thoto ding a, tua hong thoto pen maw sanggam u le naute, natna in zo nawn lo ding, sihna in zo nawn lo ding. Sanggam u le naute, i unau i sanggamte hong nusiat ciang na sa mahmah hi hang. Leitung natna khat in hong nawksak in ah i khozaw nawn lo tak ciang ngai mahmah in ah, Topa aw, bang hang ci in ah khuaisen tampi tak tho thei hi hang. Ahi zong sanggam u le naute, na nu in nusiat in hiam? Na pa in nusiat in hiam? Na sanggam u le naute nusiat in hiam? Amaute lei-ah a muatcip ding hi lo a, a nunung pengkul hong gin tak ciang a sisa thum mite zong a pumpi mahmah tawh hong thokik ding a, natna i thah, cancer i thahte cancer tawh kisai kha nawn lo ding a, coronavirus i thahte corona tawh kisai nawn lo ding a, sihna aw, na zawhna koi a om hiam? Sihna aw, nang koi a om na hiam ci in ah sihna tungah gualzawhna taktak i Topa in hong pia ta ding ahi hi. Tuni sanggam u le naute, i upna pen leitung ciang hi lo a, tawntung a ding kimang upna a neite ahi hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni a tua hotkhiatna ngah nai lo i sanggam u le naute om khak leh, tuni a hun i lap lai in ah hotkhiatna ngah lo khak ding, gupngah kitel lo khak ding bek a lauhuai hi a, gupngah i kitel nak leh i pianthak khit nak leh ute naute, leisuah i kiphum zongin, mei in hong kangtum zongin, tuipi suah i tumcip zongin, tuipite in hong lakhia ding a, leite in a tua misite hong lakhia ding a, mi siangthote a khawm ding Gumpa aw, a sisa pumpite hong thokik ding a, amah tawh vanlai-ah lengkhawm ding a, tawntung a mangkhawm dingin a pumpi le a kha hong kigawm kik ding a, minthang pumpi hong nei kik ding ahi hi. Sanggam u le naute, tuni-in ama na ka sep khak ken hampha kisa ing. Leitung ciang a ding a sem hi lehang, leitung hong bei in, leitung a lametna hong bei leh i sermon ding bang hi mawk, i thugen ding bang cian lai ding hiam? Ahi zong ute naute, tuni a na i sep i Topa na sep tak hi. Leitung ciang hi lo in tawntung a ding a pulaklak a gente hi hi. Na sum le na paite tawntung a ding nget in a nek theih le guta na guk theihna munah na sum na paite khol ken. Ngette na nek theih lohna, gutate na guk theih lohna vantung ah na sumte khol zaw in cin. I Lai Siangtho in hong gen pen tawntung a ding hi den hi. Tuni-in i Lai Siangtho a tawpna hong simsuk lai ning. A tawpna thapiakna hong nei nuam ing. Topa hangin i nasepnate ah Paul in 58na bang na gen hiam cih leh, Topa hangin i nasepnate mawkna ngei lo het lo hi ci hi. Topa hanga pek khat na piakte, Topa hanga luang khitui mal khatte, Topa hanga khatvei na khukdin suknate, Topa hanga zumna daina na tuahnate mawk suak ngei het lo hi ci-in ah i ka Pasian kammal in gen hi. Nambat nihna ah tha hong pia nuam ing sanggam aw. Topa adingin a tawntungin na sem un ci Topa minthanna ngah ta hen. Ni a tan laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi ci-in ah Jesu in a gen hi. Sanggam u le naute, Topa na pen a khawlmawk theite hi lo hi hang. Mite sisi ta, leitung sia semsem ta hi. Tuni biakinnte kikhak ta leh i Pasian nasepna, amah tawh i kizopna, leitung khuavak i puakna pen khawl thei lo, khawl thei lo thu-um mite hi hang. No omna mun pan, aw Topa in ama minthan nading, ama vangliat nading, a itna thu mi tampi tak tel nading Topa in nang hong deih hi. I nasep a khawlmawk theite hi lo hi hang. No omna mun pan ki-ap in aw. Aw, na sanggam u le naute phone set in, na Messenger-te, na WhatsApp-te, na zat nading mun tampi tak om hi. Topa nasepna a mawk khawl theite hi lo hi hang. Topa ading a tawntungin na sem un ci. A thumna ah ling het lo in ci Topa minthanna ngah ta hen. Ling het lo ding hi hang, leitung lungkhamna, sinkhamnate, gilkial dangtaknate hong lingsak zo kei ta hen. Bang hang hiam cih leh nasep Pasian na pen thupi lua mahmah hi. Tuate lingsak zawh ding hi lo hi. Lina ah, tawpna ah lungsim kiptakin na om un ci Topa minthanna ngah ta hen. ling het lo a lungsim kiptaka i Topa ading na sem a, ama ading nungta a, aw, i deihna tantan pan thungen theiten thungen a, khukdina maipha zong a, aw, ama thu a gen theiten gen a, a pia khia theiten pia khia in, tu laitak bang hileh piakkhiat theih nading hun manpha i ngah ngah phun hun pen hi. A bang antang hai nih a neite hai khat khen khia thei hi. Pek nih a neiten pek khat pia khia thei hi. Sanggam u le naute, Topa ading i sepkhiat khempeuh mawkna suak ngei lo hi. Topa adingin i nasep khawl lo ding hi hang. Ama ading ling loin, thum lo tau loin, ling het loin kiptakin ah Topa ading sem ding hi hang cih tuni in ah hih lai mun panin ah ken ka sungtawngah Topa in hong koih hong dimsak mahmah thute tawh hong pulak khia hi. I hunte a chengbu la kha ahih manin ah nakpi takin ah sorry mahmah ei. Ahi zongin ah hun dang bangmah om nawn lo ahih manin ah worship le sermon bek om lai ahih manin ah happy takin ah worship siamah Zazam nong makai ding a, tua lai munah worship sungah Topa tawh na kizomin Topa hong kipulak ding a, na nuntakna hong lawng ding hi. Den tak ciang Sia David in ah Pasian kammal pulakna hong nei lai ding ahih manin, aw, na sanggam u le naute, na Facebook na khawlsak nai ken, na nuante khawlsak phon zaw in. Biakinn tektek pana i hihna pen a hang om ahi aw. Inn pan zong live kikhah ziau thei napi in, ahi zong i Topa a ding a i sep theih khiat sunsun hi lo hiam ci-in ah, biakinn mah khawl loin, mipi om lopi mah in ah, live-te khah in ah, thungetnate nei in, worship-te hi in ah Pasian kammal pulak hi aw. Na om omna mun panin ah na share inla, nangmah mah zong na kiau inla, Topa tawh na kizom in worship kipan ta ding hi hang. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. Dana siapa na mate Bible study ah tampi tak eite pen tawntung ah si ding hi lo in ah mate, eite Gumpa Jesu hangin ah tawntung in ah amah tawh a mangkhawm ding te i hihna maw, teltakin ah genkhiat, i zakkhiat kammalte tha ngah dingin ah mimal kim tungah lam in maw, in ah eite hong gumkhia tua Topa pen hong gumkhia bek hi lo in ah mate, i lungsim khempeuh tua i lungdamna in ah tua Topa tungah lungdam ko in ah i biakpiakna tungah Kha Siangtho makaih theih nading eimah le eimah kisiansuah in ah mate, i pumpi i muh theih hi, i pumpi pen i ci le sa tawh i et ciangin ah pumpi ci le sa hi mah hi maw. Ahi zongin ah Pasian in pen a kammal sungah hih i pumpi pen biakinn hi ci mate. In ah i tek zong i omna tektek ah pen ki-ap in ah maw, i lungsimte khatvei kamtuam a neiten kamtuam tawh pau in ah i lungsimte khatvei Pasian mai-ah siansuahna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Pa Pasian na tua lungdamna kong Topa. Oh, halleluiah, shia ra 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 di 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 ke shi. Pa aw, kote a ding nong sepsaknate kici ngaih manin ah Topa na tua lungdamna kong ko uh hi. Pa aw, kote in suakta takin ah kong pahtawi theihna uh Topa. Pa aw, na mai-ah Topa kisuantakna nei het lo in ah Topa. Aw, na mainuai kong tun theihna un ah Topa Jesu nangmah hang ahih manin na tua lungdamna kong ko uh. Pa aw, na tate a dingin ah Topa nong itnate, nong hehpihnate lian lua hi Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, shia ra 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 di. Pa, lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Pa aw, lungdamna Topa ka khituite hong zong cin zo kei in cei Pa. Oh, la in zong Topa na hoihnate, nong itnate cin zo kei in cei Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Tu zingsangin ah Topa nangma mainuai ah, oh, na tate in ah Topa ka lungsim khempeuh siansuah in ah Topa, oh, Kha Siangtho nong makaih ding le Topa Kha Siangtho in ah panmun nong lak ding ka lunggulh hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Shia da da da. Amen. Halleluiah. I Topa mah liansak khawm ding a sanggamte, i lungsim khempeuh sungkhia in ah tua Topa mai-ah kiniamkhiatna tawh, oh, ei le ei kimangngilh bawl in ah i Topa liatnate ngaihsun in ah pulak khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Oh, bia ciat ni, Topa Jesu. Khut siangthote lam khawm in. Khut siangthote lamto in, Topa liansak ni, amah bia ni. Khut siangthote, khut siangthote lamto in, Topa liansak. Amen. Halleluiah. Khut siangthote, ka hih theih tawp uh Pa. Oh, halleluiah. Oh, bia ciat ni, Topa Jesu Khazih. Ei kimangngilh bawl phot in, ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Ei kimangngilh bawl phot in, i Topa liansak ni, amah bia ni. Oh, bia ciat ni, Topa Jesu Khazih. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong liansak uh hi Topa. Oh, ka hih theihna khempeuh sungkhia in ah Topa, tu zingsang na tate nangmah kong liansak uh hi. Oh, kote laizang na sem ding Kha Siangtho nangmah na hi Topa. Oh, halleluiah. Hih biakpiakna hun sung khempeuh Kha Siangtho na tate in kithuahpih lai lan Topa. Oh, Facebook Live panin a en mi khempeuhte lungsim ngaihsutnate, oh, ka lungtangte uh nangmah na thakin lawng pha i lan Topa. Oh, nidang tawh kibang lo nangmah ompihnate, oh, ka omna mun tektek uah Kha Siangtho nangman Topa na tate, oh, nong itna thute a thuk zaw nangmah na musak in lan Topa. Oh, a thokik ka Pasian, vangliatna tawh a thokik Jesu Topa na vangliatnate, oh, mimal kimte tungah Topa na hoihna na vangliatna thuk zaw nangman musak lai ngiat ta in. Hehpihna phat in ah Topa hih biakpiakna hun sung khempeuh Kha Siangtho nong kithuahpih a nong makaih ding deih in. Hehpihna phat in Jesu min suang kong le ka vai khempeuh kong kiap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Sihna len zo lo in ah a thokik tua Topa i pahtawi ma in ah Lai Siangtho tang khat hong sim ning. Kolose a lian 1 a neu 20. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaihkik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh kilemkik theih nading hong omsak ahih manin vantung leitungah om khempeuh ama kiangah a hong tunkik ahi hi. Amen. Tua a vanglian sisan pahtawi khawm ziahziah ding. Amen. Na mawhna van pan a suakta nuam hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung, si sung lian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kiphasak pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siangtho ngah ding Kalvari tui zuanin, si sung vanglian lamdang om hi. Amen. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siang ta. Amen. Si sung vanglian lamdang om hi. Amen. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tua mun sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na sa sem ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tua manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mahmah nin siang ta. Si sung vanglian lamdang om hi. Amen. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. I lungsim khempeuh tawh. Bek tham lo in ah i Topa pen gualzo a thokik. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tang mun thak hong sim lai ning ei. Mate lian 28 a neu 6. Hih lai-ah amah om nawn lo hi, a gensa bangin thokik khin ta hi. Hong pai un la amah a kisialna mun hong en un, ci i Topa Jesu vangliatna tawh gualzawhna tawh a thokik tua Topa khatvei pahtawi khawm ziahziah lai ni ei. Amen. I omna mun tek pan phat khawm ziahziah ni maw? Hanthuk sungah lum hi kei Honpa Jesu, a ni tun ding ngak hi kei To Jesu. Han sung pan hong tho to zo, vanglianpi tawh galte zo gawp zo. Khuamial gam pan gal zo in hong tho to hi. A mi siangte manpih ding hing kik zo hi. Hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Cin hangin mawkna hi hong hon Jesu han, ciamteh hang mawkna hi kei Topa luang. Han sung pan hong tho to zo, vanglianpi tawh galte zo gawp zo. Vangliatna pan gal zo in hong tho to hi. A mi siangte manpih ding hing kik zo hi. Hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Sihna'n len zo lo hi hong Honpa Jesu, dalnate sukgawp hi kei To Jesu. Han sung pan hong tho to zo, vanglianpi tawh galte zo gawp zo. Khuamial gam pan gal zo in hong tho to hi. A mi siangte manpih ding hing kik zo hi. Hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Han sung pan hong tho to zo, vanglianpi tawh galte zo gawp zo. Khuamial gam pan gal zo in hong tho to hi. A mi siangte manpih ding hing kik zo hi. Hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Han sung pan hong tho to zo, amen. Vanglianpi tawh galte zo gawp zo. Khuamial gam pan gal zo in hong tho to hi. A mi siangte manpih ding hing kik zo hi. Hing kik zo, hing kik zo. Halleluiah, hing kik zo. Halleluiah. I Topa gualzawhna, galte tungah gualzawhna hing kik zo, a tho kik zo tua Khazih ahi. Amen. Tua Topa in eite tungah it tawp lo itna nei in ah, a Tapa Jesu a neihsun mate, singlamteh tungah a sih nadingin ah hong piakhia in ah, eite nuntak tawntungna hong pia tua Topa tungah khatvei lungdam kohna in ah, i lungsimte Jesu mah mitsuan in ah, mate hong itnate lungngai khawm in ah khatvei ki-ap khawm lai ding hi hang. Halleluiah. Hoihna phatna siamna hang hi lo, pilna hatna neihsate hang hi lo, siangtho pen munah ka lut theihna nong hehpihna hang hi Topa. Tawntung nang tawh ka om maitang mu in na khut ka lawn theihna man ngen lo na nunna nong pia hi. I tawp lo kei nong it man hi. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung sit het lo nong sung zaw. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong domto hi. Lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Oh, hallelujah. Nong itna hang bek hi Topa. Hoihna phatna siamna hang hi lo. Pilna hatna neihsate hang hi lo. Siangtho pen nunna ka lut theihna nong hehpihna hang Topa. A tawntung nang tawh ka om theihna, na maitang mu in na khut kong lawn theihna, man ngen lo na nunna nong pia hi. Amen. I tawp lo kei nong it man hi. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung sit het lo nong sung zaw. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Amen. Ka neih manpha pen nang na, leivui pan nong lamto hi. Kei nong domto hi. Lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung sit het lo nong sung zaw. Na dikna kei nong tangsak lai. Ka neih manpha pen na hi Topa. Oh, leivui pan hong lamto Topa. Hey, kei nong domto hi. Lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh lo thupha tampi nong pia. Ka zahin a lungdamnate pulak khia ding hi hang. Oh, thuaksaknate ngaihsun i sanggamte, i Topa hong itnate khatvei lungngai khawm ding hi hang. Oh, lungdam lua ung ei Pa, lungdam lua ung ei. Oh, mawhna sila panin tate nong kaikhia hi Topa. Oh, a tawntungin na itna tawh na tate nong tuam hi. Ka hoih man uh zong hi kei hi Pa. Ka pil ka siam man uh zong hi kei hi Pa. Nong itna hang. Hih ciang dong ka tun theihna uh nang hang bek hi ei Pa. Jesu aw, nong itna hangin a lungdam lua ung ei Pa. A luangkhia na sisan hangin lungdam ung ei. Na sisan in kote a ding ka zawhna hi Pa. Ha, lungdam lua ung ei Pa, lungdam lua ung ei. Ka zawhzawh loh khempeuh singlamteh tawh zawhna nong laksak hi zong. Pa, lungdam lua ung ei. Pa, gualzo pen Pa, na kong ring khak man lungdam ung ei Pa. Na zawhna in kote zawhna hi. Halleluiah. Hey, hey, la, la, la. Nangma itna sung bek hi Pa ka nopsakna. Oh, ka lungmuanna uh nangma sung bek hi Pa. Ka tawldamna uh nangma sung bek hi Topa. Oh, halleluiah. Hey, yeah, la, la, la. Sisan sungah om hi suahtakna, sisan sungah om hi suahtakna, sisan sungah om hi suahtakna. Vuk bang hong ngolsak hi. Sisan sungah om hi gualzawhna, sisan sungah om hi gualzawhna. Amen. Sisan sungah om hi gualzawhna, vuk bang hong ngolsak hi. Sisan sungah om hi ki-itna, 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 vuk bang hong ngolsak. Sisan sungah om hi suahtakna, sisan sungah om hi suahtakna. Halleluiah. Amen. Suahtakna, sisan sungah om hi suahtakna, vuk bang hong ngolsak hi. Halleluiah. Kha Siangtho Topa, nong makaihna, nong ompihnate hangin a tu lungdamna kong ko hi. Na tate mimal kim khat ciat Topa, na sisan vanglian tawh hong tuam inla Topa. Aw, na sisan hangin ka zawhna uh in Topa, nang a na hi hi. Pa aw, na sisan sungah vangliatna om a, aw, na sisan sungah gualzawhna om a Topa. Aw, na sisan sungah damna, aw, lungnopna, tawldamna bukim om ahih manin Topa, na sisan mah kong bel uh hi. Aw, a vanglian na sisan in na tate tungah Topa, aw, nong itna thute le na vangliatnate a lamdang takin kipholak lai inla Topa. Aw, Topa Pasian, na tate na Topa, mimal kim khat ciat, online pana en na tate mimal kim ahi zongin ah Topa, aw ka omna kim tek vawh na tate bittakin hong kem inla Topa, aw na hoihna na vangliatnate tawmtuamin ka zak lai ding uh, na kammalte zong Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Kote ading ka khau damna, ka lungsim uh ka damna uh, ka pumpi uh ka damna hong suaksak ngiat ta in. Hih ciang dong makaih Kha Siangtho na tua lungdamna kong hehpihna phatin lungdamna kong Jesu min suan kong lai vei, ka hun le ka vai khempeuh na khut sung apin lungdamna kong kawmin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen.